Saluton al ĉiuj, jen Ivo tie, via diaĉo! Kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli al vi pri naciaj kaj kulturaj ferioj. Sed antaŭ mi komencos mian prelegon pri tiu temo, mi fakte volas demandi vin: ĉu vi jam legis la intervjuon kun Chuck Smith pri lia honorigo de Esperantisto de la jaro? Se vi ankoraŭ ne legis ĝin, mi enmetis ligilon en la priskribon sube por vi. Ĝi estas tre interesa intervjuo, mi alte rekomendas ke vi legu ĝin. Kaj mi pensas ke ĝi estas bona intervjuo pro tio ke ĝi donas al vi perspektivon en la menso de unu el la plej gravaj nuntempaj esperantistoj, kaj li ja estas tre grava esperantisto. Kaj se vi volas eble diveni la estontecon, vi povas almenaŭ vidi kion li volas fari estontece. Do legu ĝin, estas en la priskribo. Do nun mi volas moviĝi al la kerno de ĉi tiu videoblogo, kaj tio estas naciaj kaj kulturaj ferioj. Do, kiel mi elektis ĉi tiun temon? Mi elektis ĝin pro tio ke lastatempe antaŭ du tagoj, mi kredas, mi jam forgesis, estis la Nacia Aŭstralia Tago. Kaj tiu tago ĉiujare okazis dum la sama dato, ĉar ĝi fakte simbolas ion en nia estinteco, kaj mi klarigos tion poste. Sed por la plejparto de la loĝantaro ĉi tie en Aŭstralio, tiu tago simple estas tago, kiam vi ne devas labori, kaj vi povas iri al la drinkejo kaj drinki kun viaj amikoj kaj spekti sporton kaj poste iri hejmen kaj ĉagreniĝi pri tio, ke vi devas labori la postan tagon. Do ĝi vere ne havas signifon por tiuj homoj. Sed dum la pasintaj jaroj, dum la pasintaj kvin jaroj, mi vidis ŝanĝon en la pensoj de parto de la popolo, kaj nun mi volas klarigi kial. Unue, vi devas scii kion signifas tiu dato, kaj la Aŭstralia Tago signifas la unuan surteriĝon de la brita floto ĉi tie en Aŭstralio. Vi devas memori, ke historie Aŭstralio estis fondiĝinta kiel kolonio. Estis kelkaj kolonioj ĉi tie, kaj post tio ili fakte unuiĝis, kaj post tie fondiĝis Aŭstralio mem. Kaj tio okazis post 1901. Do, historie, ĉi tiu dato signifas la unuan surteriĝon de tiu floto. Sed por la plejparto de la loĝantaro, ĝi ne havas signifon. Tamen, dum la pasintaj kelkaj jaroj, mi vidis ŝanĝon en la pensoj, aŭ ŝanĝiĝon en la pensoj de parto de la popolo. Kaj parto de la popolo fakte ne plu emas celebri tiun daton. Ili diras, ke jes, ĝi signifas la unuan surteriĝon de la brita floto ĉi tie, sed tio estas malbona tago por la indiĝena popolo, ĉar fakte post tiu dato granda amaso da indigenae homoi estas mortigitae de la britoi. Kai tio okazis pro malsano, pro pafado, kai tio plu. Ili simple detruis la lokan popolon. Kai do, dum la pasintae kvinjaroi homoi pli kai pli emas ne celebri tiun daton, kai fakte ĉiujare dum tiu dato mi nun vidas ĉe Facebooko kaj aliaj lokoj homoj, kiuj debatas la signifon de tiu dato kaj ĉu ni plu celebri tion, aŭ ĉu ni ŝanĝu la daton al io pli neŭtrala, kaj tio plu. Kaj ĝi estas interesa polemika diskuto, kaj fakte mi volas prezenti al vi ĉi tiun diskuton, ĉar por mi ĝi estas interesa, kaj eble estas aliaj interesaj ferioj ĉirkaŭ la mondo, kiu fakte estas polemikaj en ties nacioj, mi supozas. Do eble vi povas klarigi en la komentejon sube pri viaj naciaj tagoj, kiuj estas iom polemikemaj. Fek, mi ne povas prononci. Kaj krom tio, post du semajnoj, mi kredas, estos la Sankta Valentina Tago, kaj kompreneble ĉiuj virinoj ŝatas tiun daton. Kaj tio signifas, ke mi devas aĉeti rozojn por mia edzino, ĉokoladon kaj masaĝi ŝin kaj fari multe da aferoj, kaj poste ŝi iros al la laborejo kaj venos hejmen kaj diros: "Mia amikino ricevis unu floron pli ol mi. Kial mi ne havis 20 florojn?" Ne, ŝi ne agas tiel, sed mi povas imagi tion. Kaj nun mi volas demandi vin: ĉu unue vi, ĉu ankaŭ vi celebras tiun daton en via lando? Kaj du, kion vi kutime donas al viaj amatoj? Do ekzemple, viroj ĉi tie kutime donas rozojn, kaj virinoj
kutime donas nenion, sed kelkfoje ili donas al ni kartojn, al monkartojn, do ni povas iri al la butiko kaj aĉeti novajn filmojn kaj tio plu. Sed vere, nur precipe estas por la virinoj, kaj dum tiu dato, la kosto de floroj simple ĉiel iras al la ĉielon. Ĉielen iras! Fek, mi scias, ke mi povas eltensi vorton tiam. Sed jes, jen ĉio, mi supozas. Mi simple volas diskuti tion kun vi, kaj nun mi volas aŭdi viajn pensojn, opiniojn, kaj tiel plu. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, mortigos vin, kaj kreos daton por celebri vian mortigon. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robinson, G.B.Ante, Jacob Eisberg, James Harland, J.Z. Knuckles, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.